Noen som har forsvunnet. Noen av fiskerne. Hvem er du? Sid. Hvor er det? Sid.
heter det olika här. Det var någon som inte var bort med oss. Vem var du som var bort med oss? Ja. Jag vet inte, det är en gång nu då. Kanske om det var någon som var bort med oss. Jag tränger inte att dykma. Running, water running. Kanske tar du att dykma för? Nice. What nice. Jag kan ju ge mig här fina ting. Skulle jag då så starta? Jag har vetat att det har skett olika. Det var nu. Det är faktiskt inte så mycket har kommit upp igen. Det har varit översvämmelse på plåsten här.
Okay. Men kan du si fra når jeg skal stopp? Hvor langt er det nå? Vi må si stoppe nå. Ok. Det kan du. Det kan du godt. Kan jeg gå litt lenger bort da? Ok, hva må det? Okay. Why are you upset? What happened? Mock? What do you mean? Mock? Why are you upset? What happened? Are you upset? What happened to you? My body. They found your body?
my God. Where is this on your body? Where? Can you tell me? What happened to you? Er det noen som flere som jeg har? Julia. Julia. Johanna og Julia. Hva sa den? Okay, folkens, da slutter jeg av.
noen bare sier takk. For det er det samme som er abonner. Del gjerne, vis, share. Vi ses på neste ting. Ha det bra, folkens.